Assalamualaikum syedara. Neukalon ilée. Aceh ka merdeka, neukalon. Nyang keunyoe kondisi kehidupan bansa Aceh. Neukalon. Oh, aduh. Ka trép ni nyoe? Ha? Ha? Oh, ma pian aneuk woe keudeh? Ha? Hana pat tinggai? Na, bukan na, na. Di lôn peue gampông? Lôn di Gampông Bandé. Na, Narap. Tong, ngon lôn Pri ya kan? Baru Pri, Pri keu nyan. Kunai ke? Manan hana kusoe. Ha? Si Bom. Ah, Bang Bom. Bang Bom. Balong ada bukan anak asli orang kedua, lôn lagi. Ah. Rung peutang. Beujeuet. Hana awai acok droeneuh. Keuchik-keuchik barô gampông droe nyoe. Keuchik nyoe ka geujak keudeh. Keuchik Meutan Bayu, ka geujak keudeh. Pulang geujak maka tanggong jaweueb. Ah. Nyoe woe Meutan Bayu. Inoe na éh sabe-sabe, yue tutoe. Malah ikut ka jamoe ya. Apa lo ni? Nyoe tika nyan tika lôn peugah manoe baroe, tika keuchik nyoe tika. Nyang belom mampu paléng tika maka bingok nyan. Nah, pajoh nyoe, dalam kan tanyoe nyoe nyang ureueng Pri ya, nyang geuéh di jeumbatan. Nan gobnyan Abang Bob. Saah nyoe nyang kondisi gobnyan geupeugah sakét rhueng geuh, hana soe nyang peureumeun. Teungku nyoe nyang peureumeun na. Ha, gobnyan geubloe ié sampoe geubloe kueh-kueh. Nyan neukalon syedara. Nyan neukalon Aceh keu ka merdeka. Hasil damé neukalon, hasil cok partai-partai. Hasil perjuangan ureueng droeneuh. Hasil perjuangan ureueng PA. Ha, neupeugah Aceh sejahtera, nyang meunang PA. Ho ka gubernur Aceh. Neujok sigoe nanggroe nyoe bak ureueng mat beudé, bak panglima nyang tertinggi, bak Mutaqi Manaf. Lagèe-lagèe nyoe rupa kehidupan neukalon. Geuyue cok merdeka partai ka raba. Hanya tapiké sikap peuneujeuet droe lagèe nyan ureueng Aceh, ureueng geutanyoe. Ka trok pangkat dan jabatan, péng, hana tapiké sapeue, agama teugadôh. Tumpah-tumpah dan menggalkan. Nyan kalon kondisi kehidupan ureueng Aceh. Cukôp lagak rumoh nyang jeuet tutoe rumoh geuh. Jeuet tutoe tinggai geuh. Ka lagèe ureueng, ka lagèe di Jawa keujadian di Aceh ka. Bukan di Jawa, keujadian lagèe nyan. Inoe di Aceh ka na lagèe nyan. Kiban ka kehidupan rakyat Aceh. Nyan akibat tacok damé neukalon. Akibat tamenyerahkan. Wali ka lheueh peugah, geuyue cok merdeka bak ureueng Aceh supaya bèk lé udép lagèe nyan. Bèk lé dipeulaku lagèe nyan disebar-sebar ngon galak droe. Kon ureueng droe neucok partai untuk na neuék keudeh. Untuk na neuék keu pangkat dan jabatan. Inoe tameuklok-klok sabe keudroe gara-gara pangkat dan jabatan. Nyang ureueng nyang di bawah keu kehidupan lagèe tanyoe. Yue tutoe. Na cara lagèe nyan. Kon mandum.